Zoo nkauj ntxim hlub tiag tiag los. Peb hu li cas na? Paj Yeeb. Nyob qhov twg tuaj Paj Yeeb? Nyob qhov twg? Khaj Khais los? Nyob Phoos Xab Vam no thiab los? Nyob no thiab los? Muaj tus hlub los tsis tau no? Tsis tau los? Yog tsis tau no thov koj tus xov tooj kom lawm. Li cas no? Hais dib sab ntxiv. Paj Yeeb xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Khab los? Koj Hmoob Khab zoo nkauj yog. Yog tsis tau muaj tus hlub no puas kam kuv nyob ntawm koj ib sab ko na? Tau los? Kawm ntawv los tsis kawm los Paj Yeeb? Tsis kawm los los? Los pab niam pab txiv ua hauj lwm ua vaj ua tsev xwb los? Ntxim hlub tiag tiag li os. Yog tsis muaj tus hlub no ib pliag kuv nrog koj ua ke na. Tsam ib pliag hu tsis laib koj ne. Tsam ib pliag hu tsis laib koj ne. Koj nrog koj niam tuaj los? Koj ob tug niam laus los, los ob tug niam hluas? Niam laus nyob twg na? Ob tug no los? Koj ob tug niam laus los? Zoo siab ua tsaug los.